hnoi yie oix bun ndau wuov cien hnamv nyei mienh muoz-doic caux jienv yie duqv mangc taux yie mbuo yiem nyei laangz hnangv haaix nor oc. Ih zanc se yiem mv jiex laangz dauh mangc jienv bieqc wuov ndiev gu'nyuoz laangz oc. Ih zanc mv deix biauv camv nyei yiem jienv i bung jauv-hlen mingh naaiv se benx ndau wuov Janx-Baeqc Miuc Mienh nyei biauv oc. Yiem mv norm laangz naaiv se dongh nyungc mienh ninh mbuo se gauh camv jiex ganh fingx mienh. Yaac maaih taux mbuo Iu-Mienh zorpc jienv yiem naaiv gu'nyuoz laangz nyei oc. Ih zanc mbuo aengx buatc taux mv deix ndiangx se benx zuangx ndiangx-biouv maaic nyei ndiangx oc. Yaac maaih taux ndau wuov mbuo zuangx ndiangx-biouv nyanc nyei ndiangx yaac maaih. Gauh camv jiex se benx zuangx ndiangx-biouv maaic nyei ndiangx yiem naaiv norm laangz oc. Ih zanc norm laangz naaiv gu'nyuoz yaac maaih koi poux, maaih ga'naaiv nyanc lo haaix, ndorm muonz mbuo yaac maaiz ga'naaiv nyanc nyei naaiv gu'nyuoz laangz naaiv yaac maaih nyei oc. Naaiv se benx ndau wuov nyei da'yietv norm laangz. Mbuo mangc jienv bieqc wuov ndiev bung se benx ndau wuov laangz juov bung aqv oc. Aengx bun ndau wuov mienh muoz-doic mangc taux da'nyeic norm laangz oc. Da'nyeic norm laangz se naaiv ndau wuov biauv gauh maac, mienh aengx gauh camv benx da'yietv norm wuov oc. Naaiv ninh mbuo yiem nyei dorngx se ndau wuov gauh nzaanx deix. Janx-Baeqc Miuc ninh mbuo aengx gauh camv ganh fingx mienh oc. Naaiv ninh mbuo yaac maaih ndau wuov koi poux nyei dorngx ndau wuov gauh camv benx da'yietv norm laangz wuov, maaic ga'naaiv gauh camv oc. Naaiv ih zanc mbuo buatc jienv deix dorngx naaiv se benx ndau wuov maaih hoqc sou nyei biauv yiem naaiv oc. Horqc dorngh nyei biauv yiem naaiv. Corc maaih mbuo Iu-Mienh nyei laangz, Iu-Mienh nyei biauv zorpc jienv yiem naaiv gu'nyuoz oc. Aengx bun taux ndau wuov mienh muoz-doic mbuo duqv hiuv taux mv diuh jauv se mingh duqv tong ganh norm laangz, mingh duqv go nyei oc. Yie mbuo yaac fih hnangv nyei zoux gong bieqc bieqc zuqc cuotv, jiex mingh jiex daaih nziaauc gorx-youz lo haaix yaac fih hnangv nyei yangh mv diuh jauv oc. Njiec taux naaiv se benx ndau wuov jauv-caax, benx laangh mbu'ndongx nyei dorngx oc. Naaiv mbuo mangc jiex ngaatc bung, da'yietv norm laangz ga'ndiev bung jauv-ndiev naaiv oc. Naaiv maaih lingh, mbuo Iu-Mienh nyei lingh caux jienv ndau wuov ganh fingx Janx nyei lingh zorpc jienv naaiv gu'nyuoz oc. Naaiv deix i norm laangz se zuangx lingh fai zoux ndaeqc naaiv se gauh zoqc, caux maaih zuangx ndiangx-biouv maaic nyaanh naaiv se gauh camv. Ih hnoi bun ndau wuov cien hnamv muoz-doic mangc taux mv deix i norm laangz yietc zungv njiec mbuo naaiv oc. Mv dungx la'kuqv natv njiec subscribe liuz da'nyeic hnoi mbuo aengx duqv buatc ganh norm clip. Tov laengz zingh ndau wuov cien hnamv nyei muoz-doic aengx buangh jiex ganh norm video oc.